Taralangso dunlo sop ta. Kedam lo, tara si lo. Ning arong me tilson pu apor nangchengbeng pet ti. Karbi Anglong Day, Day kadokave aphan ta. Ritu Riba performance non chengbompo, lasi nelitum langpo pulo. Jongsi nangtum neli video kelang nangdok tangte please like, comment, lapen subscribe nangkori vek tha. De non te langdam-ik nang Ritu Riba program. De te. Taralangso dunlo sop ta, Ritu Riba ite hem gang mati. Oh, nelitum ke Taralangso dunlongledet ma daksi kelang be, oh, computer alongsi Ritu Riba aphan kelangpo pulo. Oh, kadokave lo korjang atum pen di. Hala ke cushion cover thanbom. Ritu Riba aphan kelangpo pulo ladak ya de. Happy Karbi Anglong Day de ha kadokave aphan ta. Chonghong prong lo yung ke nangli li lang anda jun. Oh, Ritu Riba ke bang lo tho ho. Oh, Karbi chong chong. देखिए, रितु रिबा सामने, make some noise! Ritu is here in our land, Karbi Anglong, और अभी हमारे माननीय Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang Sir जी, उनके सम्मान में कार्बी पोहो, बुके, एक मोमेंटो, कार्बी शॉल, कार्बी जागरण, यानी कि कार्बी Karbi pura dress. Bag एक है, उनको सम्मानित करेंगे। Taralangso dai ma. Kedam lo, tara si lo. Taralangso dunlongle o ma ladak doro. Nelitum ke sobse, nelitum ke di sobse athengno si kedo, Rinti lo kadokave ta ya. Stage athengno si do. Thank you so much, Ritu, for coming down here. Oh, Ritu Riba kelun be yo. Hello, good morning. Tuve ajo mat ke video ingtonkok le di, laso non next adap si ako video bang pangchengthuilo. Nanglangdun-ik tha. Samalo lasi peta chi-umlun le he. Phinu hedi, phinu jonthi, laso athe nangkevai kevang nelitum, phinu nangkevai kevang. Si kevai boli bo, kaharlik boi bo pirbi. Kaharlik kevang, nanglitum ta nanglangdun-ik nang de. Hello, arong ke jo. Lapu-an pen vai longlo jo. Non lahai dolang kevaiji hedi, ne non vaipo. Ning arong me tilson pu apor nangchengbeng pet ti. Jo, lai tha. Lahelo arong ke. Jo, lahelo arong ke. Non la-an dolang ha. Bak ke penap men pulan ke. La kupi hedi ekdom mane vo he, vo chorlik-et hedi, vo cho-et hedi. La kupi. Oh, bor pa mili. Lason hedi arong along he, arong ason, arong amena arong along ason kemen si hedi asonsi kechome pen thu, lason thungpet pen kapamen thu ke hedi ason akrok thuvok titi. Non kelang-i non jo, akrok thu theme didi. Lason amena along arong si pamen longne. Ante la sa jut-i dampo. Bye bye, malis tang nang de. Pe chokbom ni nang nang ke pe tang. Chalo na. Pa number ne dolang, ketang lo 6. Mana ta nang ta te bang de, ne pe te dam lang ke. Pe chok bom lang nang si jo. Da patang nang ke pirbi dak osomar atum along pavang nang parke ne ako pe tem thupo. Kata nangpaklang pede ne. What are you doing? Achu. Hoi, hoi, hoi. Wow, wow. Baba. Oh, wow, wow. Wah. Mama, mama. Pi, pi, ini biu. Kana itu. Gorom la. Gorom la. Falling down, falling down. Kau dengar? Wo kachong ho. Wo sang kepi di. Wo sang kepi. Ma pen lo. Ingko pen lo. Papa mana? Papa. Ako. Nampak apa? La, eno ni piti dan. Eh. Nampak apa? Koko, koko kami, Papa. Koko kami. Koko pupu kan. Ali, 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 ali. Oh, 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 oh. Ling lang, sudah, aking kita mangge. Dah. Papa lang na. Ih, ih, ih. Uk, koko, mama lang, mama. Ano de? Duty be kena. Lalo nang duty la. Hello, pe te damtang lo. Lapen non anerlo kopi aphan si chui ma hedi. Lasi ne non na la pirbi aphan thanpo he, pi aphan si tunai ma. Nang dui no. Hanjang, hanjang, angkor mepikpik. La hanjang lo patunpo, ke la lai, ke chutney patokpo. Itum lo do lai son ali bo pirbi lake ho. Aki-i ga, aki-i ga jai ho, kilo ga jai. Hanjang pen lai. Karnupo pini ke. Ke phikang nek bang kangmoipo. Bang tunpo han an. Ke ne bang ne duty bang dampo, ne bang dampo, osomar atum along bodyguard. Kai arni bang ason netum ke. Lasi non ne latum along dampo. Pirbi han tun de pirbi. Bye. Non latum along dampo. Apu si kelang bojo, ekdom pamali. Ai na baby ma? Ha? Baby ma na ha? Ahir pat ta. Milk kejun puthot serso ke, hungry, hungry. Tamo si van ma bikok ini. Lasi non ne pajun pukli jo. Latum ke 10:30 ba 11 o'clock pute kakhir jun vek lo. Gakhir nai ene bang jo. Latum ke 10:30 ba 11 o'clock le di kada gakhir jun vek lo. Si non gakhir nai ene. Non oso abang ta akhir jun-et pen ma meyang lot le he. Anke neta video abang ta daksi pajutpo pulo. Si jongsi nanglitum neli video kelang nanglining dok pulo tangte hedi, neliphan comment along nangthan ik tha, langchot ta kalilo, video ta nangthan ik tha. Mane mesen ma mesense ma te hedi, like, comment nangpi ik vek tha. Lapen Karbi Anglong Day arni netum dak Taralangso an ke dun longledet le he. Heloving mati di netum along pen ke, anke ne osomar ta bikrai lang, amatsi ne dun longledetlo. Lasi hem alongsi program hedi live si kelang netum. Angbong angbong along hedi ase ta arju longledet titilo computer pen ta hedi. Seta chonghong dunbomlo, pusi chonghong dunbomlo. Aphi Sunidhi Chauhan kelun ahut abang ke netum an choronglo mati di, amatsi halaso ahut abang ke theklong longledetlo he. Aphi si kelang thule hedi live ako aphi ansi kelang thule ahut ke mane video shoot kori dunledetlo. La Ritu Riba kevang ahut an abangsi lang chot le he. Lasi first si luncheng mati. Lahan abang ke live langdun longlo. Sunidhi Chauhan anta aphi live langdun longlo hedi seta aphi anlo hala ke theklong long he. Netum an chodam dam-et le he sop ta. Amatsi langdedetlo. Lasi aphi si kelanglo, aphi hala anta live langthu longlo he. Lasi pubomlo Taralangso le ledunde seta program along le theklong longle pusita netum ladak computer along theklong phrong. Mane computer along pensi anuttin hem isi ta hedi, hem isi ta anuttin ta lo, ingni phrong si kelang rintilo osomar atum pen hedi. Hadak dun long te ako kangsam pen jat pen dopo mati. Kachingkin pen monit pen, ka monit kebihir pen. Theklong lo ne longle ne amonit atum aphanta. Lasi dak hem along ke computer along ning hang te adung pen ta lang longlo. Computer along pensi netum live langdunbomlo he. Lasi ladak pen kelang pensi ning cheparong iklo. Karbi Anglong Day lasonsi celebrate kori dunlo netum pen. Lasi video ta daksi ingtonpo pulo. Dente, mo next le chetong sunang. Bye.